Интернеты экстремизмы профилактикӕйы тыххӕй ӕрдзырдтой национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, национ ахастдзинадӕн ахӕм хуызы фыдракӕндтӕ хӕссынц стыр зиан. Социалон хызты экстремистон идеологтӕ фӕагурынц, фыдмитӕ чи кӕндзӕн, ахӕмты. Интернетӕй пайдагӕнгӕйӕ, агитатортӕ сӕхӕдӕг кӕнӕ кӕйдӕр амындмӕ гӕсгӕ адӕймаджы саразынц терактмӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм ӕбуалгъ знаггӕдтӕ. Министры хӕдивӕг Вадим Лесь куыд радзырдта, афтӕмӕй уыцы къабазы цӕуы стыр куыст. Ӕртӕ азы дӕргъы специалисттӕ ӕрвылбон кӕсынц интернеты тыгъдады ирон сегментимӕ. Бӕрӕг кӕнынц ӕмӕ прокуратурӕмӕ ӕрвитынц экстремизм ӕмӕ терроризмимӕ баст публикациты. Ӕнӕзакъон экстремистон ӕрмӕджыты федералон хыгъд фенӕн ис юстицийы министрады сайты. Ацы аз министрады кусджыты руаджы барадхъахъхъӕнджытӕ сыхгӕдтой 90 тӕссаг ресурсы. Уыимӕ министрады бындурыл национ ахастдзинӕдты федералон агентад байгом кодта информацион системӕ. Кусдзӕн нациты хсӕн быцӕуттӕ ма руадзыныл. Нами проводится системная работа, которая выражена в проведении плановых лекций, бесед, семинаров, форумов, работы с молодежью. В этой работе мы активно опираемся на возможности и ресурсы социально ориентированных общественных организаций, на ресурсы национально-культурных центров, на возможности наших религиозных объединений. К работе активно привлекаются специалисты в профильных областях, эксперты, лидеры общественных мнений, авторитетные представители религиозных организаций.